Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin. Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastahdihi wa nastaghfiruh. Wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lah wa man yudlil fala hadiya lah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa nabiyyina wa habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammad asyrafil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Firman Allah Subhanahu wa ta'ala di dalam Al-Qur'anul Karim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Wa dhannun إذ ذهب مغاضبا فظن أن لن تقدر عليه فنادى في الظلمات أن لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. Dan sebutlah peristiwa Zunnun ketika dia pergi meninggalkan kaumnya dalam keadaan marah, yang menyebabkan dia menyangka kami tidak akan mengenakan ujian ataupun cobaan kesusahan. Setelah berlaku kepadanya apa yang berlaku, maka dia menyeru kepada Allah dalam keadaan kegelapan. Sesungguhnya tidak ada Tuhan yang dapat menolong melainkan Engkau, ya Allah. Maha suci Engkau, ya Allah, daripada melakukan aniaya. Tolonglah daku. Sesungguhnya aku termasuk orang-orang yang menganiayai diriku sendiri. Muslimin, hadirin dan hadirat sekalian, pada pagi ini marilah kita mengamati satu kisah kesabaran Nabi Allah Yunus alaihissalam yang disebut di dalam Al-Quranul Karim mengenai kisah ini. Nabi Yunus diutus oleh Allah berdakwah pada kaumnya. Namun kaumnya ingkar kepada arahannya dan kepada Allah Subhanahu wa taala. Yang membuatkan Nabi Yunus alaihissalam mengambil keputusan meninggalkan kaumnya. Di sini pengajaran yang pertama yang boleh kita ambil ialah Nabi Yunus alaihissalam berdakwah pada kaumnya. Tapi Allah Ta'ala tidak mengutuskan ataupun tidak mengarahkan Nabi Yunus meninggalkan kaumnya. Di atas segala respon yang ditunjukkan oleh kaumnya, tidak sepatutnya Nabi Yunus AS meninggalkan kaum. Sebagaimana ayat yang kita bacakan tadi. Nabi Yunus AS meninggalkan kaumnya untuk menumpang sebuah kapal yang akan berlayar. Pada suatu ketika dalam pelayaran itu laut bergelora. Kapal hampir pecah, hampir karam. Menyebabkan kapten kapal itu terpaksa buang peralatan-peralatan dan juga terpaksa buang penumpang-penumpangnya supaya kapal dapat berlayar dalam keadaan yang baik, tidak menanggung beban yang besar. Maka dibuat undian. Tiba-tiba yang mendapat undian untuk terjun ialah Nabi Yunus AS. Maka Nabi Yunus pun terjun. Ditakdirkan oleh Allah Ta'ala, ditelan oleh seekor ikan. Ikan nun yang besar. Ketika mana dia sedar berada dalam perut ikan. Dalam keadaan yang gelap, terpaksalah Nabi Yunus AS berpuasa. Kemudian tidak bergerak. Puasa tadi tak makan, tak minum, tidak bergerak dalam keadaan yang gelap. Nabi Yunus AS bersahur dengan zikir dan berbuka dengan zikirnya. Ini menunjukkan bagaimana ketika dalam keadaan yang gelap gelita itu, Nabi Yunus AS berharap hanya kepada Allah
Subhanahu wa ta'ala. Tasbih yang dilafazkan kepada Allah tidak henti-henti. Baginda Nabi Yunus alaihissalam bertaubat kepada Allah dengan lafaz zikir tadi. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Bila Allah Ta'ala melihat kesungguhan dan keikhlasan yang ditunjukkan oleh Nabi Yunus, Allah Ta'ala menerima taubat Nabi Allah Yunus alaihissalam. Dengan caranya Allah Ta'ala perintah ikan tadi untuk pergi satu pulau, memuntahkan isi perut ikan tersebut. Akhirnya ikan berenang sampailah ke sebuah pulau. Memuntahkan isi perutnya, isi kandung di dalam perutnya Nabi Yunus alaihissalam. Kemudian keluarlah Nabi Yunus. Peristiwa ini juga disebut oleh Allah Ta'ala dalam Quran. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Wa inna Yunus laminal mursalin idh abaqa ilal fulkil mashhun fasahum fakana minal mudhadin faltaqamahu al-hut wa huwa mulim falawla annahu kana minal musabbihin lalabitha fi batnihi ila yaumi yub'atsun fanabathnahu bil 'ara'i wa huwa saqim wa ambatna 'alayhi shajaratan min yaqtin wa arsalnahu ila mi'ati alfin aw yazidun fa'aminu famatta'nahum ila hin. Sesungguhnya Nabi Yunus alaihissalam adalah rasul-rasul yang kami utuskan. Nabi Yunus alaihissalam adalah di antara rasul-rasul yang kami utuskan. Ingatlah ketika dia lari naik sebuah kapal yang penuh dengan muatan. Kemudian dibuat undian, lalu dia termasuk orang-orang yang kalah. Terpaksa dia terjun ke dalam lautan itu, lalu ditelan oleh ikan yang besar dalam keadaan tercela. Maka kalau sekiranya dia tidak termasuk orang yang banyak ingat kepada Allah, nescaya ia akan tetap di dalam perut ikan itu sampai hari kebangkitan, hari kiamat. Kemudian kami lemparkan dia ke daerah yang tandus, sedangkan dia juga dalam keadaan yang sakit. Ditumbuhkan tumbuh-tumbuhan di tempat tersebut dan diutuskan ribuan manusia, lalu mereka beriman kepada Allah Subhanahu wa ta'ala kerana kami anugerahkan kenikmatan hidup kepada mereka hingga waktu yang kami tentukan. Daripada kisah Nabi Yunus ini dapatlah kita ambil pengajaran yang sangat besar. Dalam suasana kita berdakwah, kita berhadapan dengan pelbagai kerenah manusia. Ada yang bila diajak sekali diikut, ajak balik, ikut balik. Ada yang tidak, yang hanya memandang kepada kebendaan. Dapat benda, ikut. Ada yang langsung tidak ikut. Ini di antara sifat-sifat manusia mad'u yang kita ajak. Tidak semua dapat menerima apa yang kita ajak ini. Nabi Yunus alaihissalam seorang nabi. Apatah kita manusia yang biasa yang bukan para al-anbiya war rusul. Maka Allah Ta'ala menguji kita. Tetapi di situ Allah Ta'ala menunjukkan peranan yang besar. Orang ikut ataupun tak ikut, yang pertamanya adalah dakwah yang perlu kita sampaikan. Kerana manusia adalah utusan Allah di bumi ini. Mesti kita menyampaikan risalah Allah. Bebanan-bebanan dakwah yang kita pikul, kesusahan, kepayahan, maka itu adalah merupakan satu perkara yang perlu kita cari solusinya. Di antara solusinya adalah berzikir, bertasbih kepada Allah, sentiasa bertaubat kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Para da'i, para pejuang, mereka yang menyampaikan risalah-risalah Islam, termasuklah diri hamba yang penuh dengan dosa noda ini. Marilah sama-sama kita memperbanyakkan taubat kepada Allah. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin.
Doa yang ada di dalam Al-Quran yang diajar oleh Allah kepada kita semua. Doa yang dibacakan oleh Nabi Yunus ketika dalam kesempitan, dalam kegelapan perut ikan Nun. Maka Allah Ta'ala menunjukkan jalan keluar. Jalan tersebut akhirnya memberikan kegembiraan kepada kita. Sebagaimana Nabi Yunus AS yang sentiasa bersungguh-sungguh mendambakan diri kepada Allah. Lalu Allah Subhanahu Wa Ta'ala keluarkan jalan. Hasil daripada itu manusia ribuan beriman kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Inilah tuan-tuan muslimin muslimat yang dirahmati Allah. Kemanisan bagi seorang pendakwah sebagai seorang da'i. Sebagai seorang yang ingin melihat masyarakatnya baik, maka Allah Ta'ala berikan ujian dan mereka melepasi ujian itu, akhirnya Allah Ta'ala bagi hadiah yang sangat besar pada kita. Maka sekadar itulah untuk pagi ini. Aqulu qawli hadza astaghfirullahal azim wa lakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.